إذن مرحبا بالإخوة الطلبة والطالبات في هذا الفيديو الجديد مع شعبة ديال الفونيستيك. لازلنا في شعبة لي فيرتيبغي، وبالضبط في الكلاس ديال لي زونفيبيان أي البرمائيات. لي زونفيبيان يعني داخلين في لي فيرتيبغي كما كتشوفوا سيلومات دي تروستروميان إبيتيلونوريان. الكلاسيفيكاسيون فوالا، يعني عندنا في التيترابود الأمفيبيان الكلاس داخلين في لي غناتوستوم اللي عنده جوج لي مانديبول. فوالا دونك البوزيسيون سيستيماتيك عندي الفيرتيبري غناتوستوم كلاس لي زونفيبيان. عندنا 3 ديال لي زوردر. عندنا لوردر ديال ديزابود 165 سبيس، اوردر دي زيروديل 427 سبيس، اوردر دي زانور الغرينو او كارابود يعني الضفادع. كوني sous le nom de batracien، يقال لهم كذلك لي باتراسيان. جاي من الاسم ديال الغرينوي يعني الضفدع. Les amphibiens sont, quoi qu'il le terme, c'est-à-dire qu'ils ne peuvent pas réguler la température de leur courbe et sont donc dépendants des conditions thermiques extérieures. Leur température interne est variable. دونك هما ما كيتحكموش في الدم ديالهم، فبالتالي هما من لو سون فروا، بالتالي من ذوات الدم البارد. Les larves possèdent des branchies externes durant le premier temps, puis intermédiaires entre les poissons et les reptiles dans la conquête de la vie terrestre. Le cycle vital de le grenouille. Le grenouille tuteur, l'œuf, l'embryon, le tuteur, l'apparition des pattes postérieures, début de la respiration pulmonaire, les poumons كيبدا le grenouille tuteur ou le grenouille adulte وهي غدا وكتدور. Les adultes respirent grâce à leurs poumons séculaires et grâce à leurs peaux fins faiblement kératinisés, richement vascularisés et souvent couverts de muqueuses respiration cutanée. La respiration cutanée, c'est-à-dire la désigne un processus de respiration de l'organisme à travers la peau. يتنفس من خلال الجلد. Les échanges oxygène-dioxyde de carbone notamment se font directement. Ce type de respiration complètement généralement la respiration pulmonaire aux bronchies. Certains amphibiens comme les grenouilles par exemple sont dotés de cette faculté. Donc هذه راه مقال من ويكيبيديا، بالتالي كيعطيك انه لي زونفيبيان اللي كيستعملوا بالضبط هاد بزاف هاد لا ريسبيراسيون بالضبط لي غرينوي. مزيد من المعلومات رجعوا للمقال. دونك نشوفوا الاوردر الاولى 165 espèces. اوردر بير توتال دي مومبر، ما عندوش لي مومبر دي سانتور كيشبه بحال لي فير تيرستر et des ceintures perte même des ébauches embryonnaires de ceintures. Tentacules sensitifs sur côté de la tête. Les tentacules بحال داكشي ديال الميدوز هما les tentacules. Vivent en général dans l'humus. Écologie marécage sauf le genre Typhlonycte qui est aquatique. L'ordre الثانية l'ordre des zérodèles 429 espèces. Batraciens munis de queue tels que les salamandres comme Sora, les tritons, etc. Ils sont caractérisés par leur queue persistance, leur courbe allongée en forme de verre, une ou deux paires de pattes toujours courtes. Salamandre. ثم l'ordre الثالثة والأخيرة les grenouilles والكراپود. Les anneaux sont des amphibiens sans queue، عندهمش هاد لا queue، ما عندهمش ديل. Ils subissent une spectaculaire métamorphose du stade tuteur au stade adulte et peuvent alors vivre assez éloignés du monde aquatique. Certaines espèces sont même vivipares. Sous-groupe les espèces appelées grenouilles et vivipare يعني في الreproduction يعني تلد، ovipare يعني تبيض.
يعني عندنا الفيفيبار عندنا لو فيبار. كما في الصور غانا غي ديبي نبدا يعني هاد الصورة لي كغينوي لي كرابود. دونك بعجالة شفنا 3 ديال لي زوردر. عندنا لوردر دي زابود يعني هادو ما عندهمش لي زورغان، الشكل ديالهم على شكل دود دي الشكل دي زانيليد يعني ما عندهمش لي زورغان. وهادو يوريديل عندهم واحد لا كو كورت ديل صغير تقريبا، وهادو ما عندهمش ديل. لي زانور لي غرينوي ما عندهمش ils ont pas de queue. Donc chez les amphibiens, les teutards sont aquatiques. Perte totale des membres chez les apodes. Les amphibiens stade adulte possèdent des poumons saculaires. Les amphibiens عندهم les poumons saculaires. اذا هاد الاسئله هاد شفت بزاف يعني تقريبا 4 الامتحانات ولا 5 الامتحانات لي زونفيبيان هاد الاسئله اللي لقيت. دونك جو بونس هاد الكلاس هادي صغيره ما كيطرحوش عليها بزاف الاسئله في لي ديتاي ديالها. المهم هادشي اللي لقيت لي زونفيبيان لي تودا سون اكواتيك بيرت توتال دي مومبر شي لي زابود. لي amphibiens stade adulte possèdent des poumons saculaires. شكرا على الانتباه، اتمنى ان يفيدكم الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.